Цӕгат Ирыстоны райдыдта цуан кӕныны афон. Сӕрмагонд фӕтк фидаргонд ӕрцыд 16 ноябры 2010 азы Уӕрӕсейы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады, стӕй 9 июлы 2010 азы республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады уынаффӕтӕм гӕсгӕ. Амынд цы куыд ис, афтӕмӕй хъӕддаг мӕргътыл цуан кӕныны сезон байгом уыдзӕн 2 августы ӕмӕ ахӕсдзӕн 2010 азы кӕронмӕ. Быдыры ӕмӕ фӕзты хъӕддаг сырдтыл ӕнӕ нӕмыгыхсӕг ӕмӕ пневматикон хӕцӕнгарзӕй, ома зӕгъӕм, куыйтимӕ цуан кӕныны бар ис ацы аз 10 июлӕй 4 августмӕ. Уыгӕрдӕнты ӕмӕ цъымараты цӕрӕг сырдтыл 10 июлӕй 24 июлмӕ. Доны цӕрӕг сырдтыл та фыццӕгӕмӕй 10 августмӕ. Цуаны афон ма рувас, бирӕгъ, хъӕддаг куыдз, ӕхсӕрсӕттӕг ӕмӕ тӕрхъустыл ацы аз уыдзӕн 15 сентябрӕй иннӕ азы 28 февралмӕ. Дзӕбидыр, сычъи ӕмӕ арсыл цуангӕнӕн ис фыццӕгӕм августӕй 30 ноябрмӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады кусджытӕ сидынц республикӕйы цуанонтӕм, цӕмӕй амынд фӕтк ма халой. Закъонхалджыты бафхӕрӕн ис суанг уголовон ӕгъдауӕй дӕр, ӕмӕ уый хъуамӕ алчи йӕ зӕрдыл дара. Буду слышать.